Hano niwe. Niho wibera. Niho mu rugo. Hano niho mu rugo. Iko dore sheri. Dore sheri dore mama. Mama wari ngaha? Ari mwara ko Uriya. mama wawe. Uriya. Kameraman. Barankunda mudake. Wakwiye kamera ukaza tukaba kuntu twayo. Barankunda. Bandi bagukunda. Mu rugo hano. Hano. Ni ushaka kugenda. Ntabwo aha nta rezo zihaba. Kameraman akakuja mu bintu bitagiye akamaro ngo ini nahanye twe twiganire n'intuzeye. Atugira inama. Nta rezo zihaba hangaha. Yesu we. None se genda. Uno mukobwa arapfa pe. Uyu mukobwa arapfuye. Arapfuye byarangiye. Byarangiye kiva kiramwishe. Iza. Yesu we. Yesu we. Yesu we. Shaje ni mugwana je ntabwo. Usat. Mujene mujye. Ago uzikombuye hariya mwagenda mwese. Uzikombuye hariya mwagenda mwese. Mwagiye ubundi muyatsobanura imbaraga gute. Yesu we. Mana afise imbaraga kabisa. Yesu we. Yesu we. Ndakura. Ikibazo ngize. Ndi gufata ntuzinye muri Kongo. Ntago biri gukunda ngo mpamagare base. None se. Muchaka iki? Muchaka iki? Umbase. Muchaka iki? Muchaka iki? Umbase. Muchaka iki? Ninje urambona? Ushaka iki? Urambona? Ndabiki? Ushaka iki? Dukukora ngaha kuri aya mazi. Shaka kugira nabi. Reka tukuvane kuri aya mazi. Ushaka iki? Toka. Takungira nabi. Takungira nabi. Yesu. Kuri aya mazi. Ushaka kugira nabi. Ushaka yanda. Reka tukukore. Ese uyu muntu koko turamukora hano gute? Mana yanje turamukora. Abagabo bashaka iki koko? Mwamvuye imbere. Ko nta muntu n'umunkunda. Mwamvuye imbere. Mwamvuye imbere. Mwamvuye imbere ko nta muntu n'umunkunda. Mvuye imbere. Mana yanje. Oya reka tukukure kuri aya mazi. Uzi kuntu imeze? Ngumya amazi yanjye. None se mwaye mazi uri kurakora iki? Mwaye mazi uri kurakora iki? Yesu we. None se mwaje kumenya gute kagwaye mu moto? Ibyo akora biba bimugaragaza. Ibyo akora biba bimugaragaza. Yesu we. Ntabwo biba byoroshe. Nta kuntu wamufasha tukagira ibyo tumuganiza tukamufata tukamumfasha. Yitinyira abasazi. Utinya abasazi kubera iki? Abasazi ntago babuzuye nyine. Yakugirira nabi. Bese musazi nawe ukura mwakino mwino nyanja se? Yego. Uri umurobyi? Ndi umurobyi. Ntabwo biba byoroshe. Yesu we. Ufashe murutabare. Mbashe guhamagara. Mbashe guhamagara. Nyina none akunda gutaramira aho hafi ku nkombe y'ikivu. Hari igihe twanamubonye tumaze kugira ngo ni Madame Samaki. Wawo ndi kubera ko ari umuntu. Bise nyine w'inzobe cyane urengeje. Tukagira ahubwo ngo asagira n'ubwoba bwo kwinjira kugwa mu mazi. Ariko twajya kurebera. Mwabona ameze gute? Mwabona yifata gute? Tubona ari umukobwa mwiza wiyubashye, ari umuntu mbese abantu bakwishimira. Yari afite ubwenge bukwiriye cyane nta bwenge bukwiriye yari afite. Gusa yagumbye kugira ubwenge bukwiriye ariko yabaye nk'umusazi ubwo meze nyine ukunda kumubonera hirya ku mucanga nabo. Rero sinzi ko ari cyo wadufasha. None se niba mumusanze ku mazi kandi akababwira ko ashaka kubana na nyina na se ku mazi kandi ariho bari ikindi kibazo mwebwe mufite n'ikihe mwabana ariko kuki mwamba ushaka kumenyera ubundi no kubera iki? Oya niko ramwemereye mwene wabo rari bamwemereye kuzamufasha niyo mpamvu tutari tukwitabaje n'ubundi nimero ubwo yampaye nimero sine nabonye kari yawe. None se kuki mwene wabo atanyihamagariye? Nyene banza ari ikibazo nyene cyahabaye gusa nyene umwana w'umukobwa amerewe nabi kabisa n'ubunye ndi hejuru gasozi na guhamagaye kare sanga ngo ndatora amarezo yo muri Kongo ya nimba ari Vodacom nabuze kuntu nakuvugisha ko nyene ngiye ahantu ku gasozi ndabe ko nakuvugisha sinzi ko icyo wadufasha umwana w'umukobwa tukamukura. Banza nyumve rero akana we. Njye narababwiye ngo ndi umuhannyi iyo mbwiye umuntu ibintu nuko biba bimeze kandi ntabwo nkunda abantu biyemeza ibintu batabasha gukora.
uwo mwana impamvu ari kuvuga ngo ategerereje nyina na se ku nyanja ninjye wamuhaye igihano kuko uwo mwana w'umukobwa yangezeho aze gushaka ubutunzi turabumusabira arabuhabwa avuga ko azahigura ababyeyi arangije amaze gufata ubutunzi yaragiye arinezeza yigira mu bagabo ajya mu nzoga ajya no mu bindi bintu bitashimishije ababyeyi nta n'abandi bantu yigeze agirira neza rero sogokuru niwe wambwiye yuko ngomba kumuha ibihano byo kumwohera ku nyanja akaba ku nyanja minsi yose kugeza igihe azahigurira ababyeyi ibyo yabahigiye. twongeye kubaha ikaze tunabasuhuza bivanye naho mugiye muherereye mu mpande z'isi mwese turabasuhuje abantu muherereye namwe hirya y'u Rwanda namwe turabagize iki turabasuhuje uburasirazuba murengerazuba no mujyi wa Kigali mwese tubaye kaze mwikiganiro uko bisanzwe muri kumwe na Intwari Didi cyanye unyiteho mbahomboka uwahombye yahombye nyina. Amakuru rero azanye nayaye amakuru azanye muri Nyamasheke nuko hari umwana w'umukobwa afite mwene wabo atuye muri Belgique ni Belgique ya ni Norvège atuye Norvège mwene wabo yampamagaye yarambwira uti genda unshikireyo hano hantu undebere mu mushiki wanje mundebere kuntu ameze hama ubashe kugira iki ubashe ku mufasha nawe azagira iki azagufasha canke nzafashwa nabandi nanje nacimbuye vuba mbandagiye rero cameraman urabona ko twamaze kuhagera uramfasha tujane buke buke tugende duhana amakuru buri mwanya buri isaha ubwo ngubwo cameraman turajana buke buke mu bwitonzi ntangere tunasuhuza abantu binaha mwese muraba gaciro ntangere hama rero navuga ngo uwo mukobwa azira iki mwono mwanya umukobwa numva ngo agize iki yahuye n'ihungabana canke ngo yarasaze canke ngo yasariye hehe ku Kivu ubwo ngubwo nanje ikintu naciye nkora mwono mwanya naciye mvuga ati cameraman nta mpamvu yo kudashiraho kamera turagenda tutwaye kamera yacu kugira ngo tubashe kugira iki guhana amakuru buri mwanya na buri saha waragize neza gukora subscribe kugira ngo ubashe gukurikirana kino kiganiro buri munsi waragize neza wewe aho herereye inkunga yawe nta yindi nukuraba kino kiganiro ukagisoza ugakora ikintu bita watch time nyamuneka watch time nayo ni ingenzi abantu benshi mugenda mutanga ibitekerezo namwe nyene turabashimiye aho mamuherereye hose ibitekerezo byanyu biratugeraho natwe nk'icyo twiyemeje twavuze ngo ikirenge ku muriro nta gukuraho tuzakwama tubashikiriza amakuru buri mwanya na buri saha waragize neza cameraman kugira ngo tubashe kwihuta urabanza ukureho kamera kugira ngo tugire iki kugira ngo dushikire aho biba byagize iki aho biba byabereye kugira ngo amakuru tuyabashikirize cameraman rero nta mwanya dufise mwono mwanya no kugira iki no gukuraho kamera tukagira iki tukihuta sawa urakoze sanzwe nabashije kuzunguruka hirya no hino ako ahantu bandangiye nageze iki nabashije kumubura ako hari n'abandi bantu nagiye nifashisha abantu nifashishije nuko bambwiye ko ndi bumanukire hano hantu ahantu ndi bumanukire niho nza kugira iki niho nza kumusanga abantu binaha mufite umutima mwiza namwe ndabageze iki ndabasuje kandi ndanabifurije amahigwe n'imigisha ivuye ku Mana Imana ibashe kugira iki ibashe kubaha guhaha no kuronka cameraman uramfasha hano hantu nyene batubwiye tumanukire batubwiye ngo ntagira ngo ahantu hamwe dukata na hanyene turi bukatire hama tumanuke buke cameraman nta mpamvu yo gukira iki gukuraho kamera ugomizaho kamera hama tubereke amakuru kuntu bigiye byifashe twagiye rero nkuko bisanzwe cameraman twamaze kuhagera aho uwo mukobwa ari bamuturangiye ahubwo je njya nifashishe kamera ntiza telefone yawe nifashishe mbwire wa muvyeyi ko umukobwa we namubuze kuko hano bambwiye ku mucanga nagize iki nahamubuze rero cameraman uramfasha bereka inyanja kuko twayegezemo ni yingiye urabona inyanja ni yingiye abarange ngo ndi mu musange ku musenye ndi mu musange simbizi hagiye wasanga nibereye kwa kariya kagwa ka hariya heya ko sundi ntago biba byoroshe abimbashe guhamagara cameraman uramfasha go ese inaba banamuzi ubwo ave tubanze turabe ko twagira iki twabasha kubaza bari abantu nabo bari bibereye mu kazi kabo hakunyaboneka inyanja ni nziza twihanganisha imiryango imwe yaburiye abantu mu mazi mabanze ko mwiriwe n'amahoro papa twaganiraho gato
namahoro yego amaje banyita Intwari Didier sanzwe ndi umunyamakuru hari ibintu byabereye kwa kino kiyaga yego tudafiseho amakuru meza tudafiseho amakuru atomoye twashaka ugira icyo tubwira nimba hari amakuru ufiseho hari umwana w'umukobwa yagiye ikibazo hano honye baraturangira ati tuze ngaha kuno musenyi wo ku Kivu tubashe kumubona tumugize iki tumutabare ako uwo mukobwa ni umukobwa w'inzobe nyinshi bamuhaye ifoto yiwe sanga ni ifoto umukobwa afite inzobe nyinshi ubwo ngubwo sinzi bari baturangiye ngahanye ese ntago mwigira mumubona aca ntawo murigira mubona n'umunsi n'umwe uwo mukobwa rero ntabwo akunda kugaragara ahangaha muri aya masaha ariko wenda ku mugoroba hari igihe ababoneka ariko ubundi hari ubundi musenyi nanone akunda gutaramiraho hafi ku nkombe y'Ikivu hari igihe twanamubonye tumaze kugira ngo ni Madamu Samaki wundi kubera ko ari umuntu ese nyine w'inzobe cyane urengeje tukagira ahubwo ngo asagira n'ubwoba bwo kwinjira kugwa mu mazi ariko twajya kurebera kumubona ngaha mwabona ameze gute mwabona yifata gute tubona ari umukobwa mwiza wiyubashye ari umuntu mbese abantu bakwishimira yari afite ubwenge bukwiriye cyane nta bwenge bukwiriye yari afite gusa yagumbye kugira ubwenge bukwiriye ariko yabaye nk'umusazi ubwo meze nyine nukunda kumubonera hirya ku mucanga numva mwahagera mwe mukareba bishobotse cyane mwe mwamubonye nk'umugenzi kabukabona ubwato mbabone mwe muragenda mukora mwamubonye nk'umugenzi aje kwira ubuzima ku mazi kuko abantu benshi bikundira ubuzima bwo ku mazi ubundi twamanje kumubona nk'umuntu uje wenda areba nk'ubuzima uko bumeze ariko birangira twaramubonye ameze nk'umusazi none se ngaha ahamaze igihe kingana gute yoye amaze iminsi tumubona ariko ntago nagereranya igihe cyari cyo kubera ko njye aho muboneye nese mwe nk'ikintu nyamukuru mwakoze nk'abantu bamwituriye hano hafi mukimara kumubona ni iki kintu kibanze mwaramukoreye cyane mwaratohoje nk'amakuru mwaratohoje mwatoje ko ari umuntu ki twatohoje nk'umuntu n'ubundi tugomba gutabariza inzego z'abanyamakuru nk'amwe mukahagera mukadufasha gukora gushakisha uwo muntu mukadukorera ubuvugizi kugira ngo umukobwa atabagwe mwarabuze imiryango yiwe yose ubwo noneho turanatomboyeho kugira ngo kuba mutugezeho kugira ngo murebe uko mudufashe gukora ubuvugizi tunahagere ahantu turebe ko turanamubona kubera ko akunda kugaragarayo wenda nawe agira icyo mugire icyo mudufasha mu byo mwiboneye ntabwo biba byoroshe ese nta munsi yoba yarashatse kuko ndakeka ari ku mazi nta gihe yashatse kwiyahura wenda aje mu mazi arohamiremo hari igihe ashaka kwinjira nko mu mazi noneho abantu bagakumakuma iyo bishobotse ariko ntabwo ajya akunda kwinjiramo cyane ngo arenge uburaro bw'iyo n'ibyo byiwe abikura hehe ubu ujya abaho rwose ni nka Nyagasani umutunze ariko yewe ntabwo biba byoroshye n'ukuri yaje navuga ko kuko nundi ngo wabaye umuvyeyi burya ngo yamara umuvyeyi imisi yose ikintu je wamfasha wanyereka kuko umucanga kuko ngaha no gambere ndahageze wamfasha uwo mucanga wundi akunda kuba hari kuko baturangiye n'uyu nguyu kuko tuvuye hariya hejuru baturangira ko turi buze kuno mucanga twamubuze rero ikintu wadufasha ni wenda waduha bwo kutugira icyo bwo kudushikana ko mucanga ugira kabiri tukareba ko twahamusanga yego murakoze muze dutembere tuhagire turebe cameraman uramfasha tugende turabe ko twagira iki twabona uwo mwana w'umukobwa nyaboneka niba hari amakuru ufise hirya no hino nawe tugira iki tuhamagare kugira ngo tubashe kukuvugisha niba hari ikibazo cyabaye mugomba kumpamagara nkagira iki nkabahagerera murakoze mugire akazi keza sawa ntabwo biba byoroshe murabona ko tuba twemeye tukagira iki tukava mu mujyi wa Kigali ntabwo biba byoroshye tukemera tukaza hano ku Kivu gutabara no gutabariza aho baba batubwiye ayo makuru aherereye cameraman nimba aho hantu atari hafi kugira ngo ntitutindira abantu ngo tubavugisha amagambo adakenewe tuze kubabwira ibintu by'ingenzi urabanza ukureho kamera kugira ngo tuze kubabwira ikintu cy'ingenzi yego uramunyeretse none se bari abantu baba bari hariya abanye ku nyanja bo nabiki bariya bariya ni abantu baba mushungereye kugira ngo naramuka babonye agiye kwiroha mu mazi barebe wapi kandi bona ari abana bamuruhore
ni abana bamushungereye nyine kubera iyo umuntu yasaze abantu baramushungera. Yesu we kamerama have rero ikintu ndi bukore ni vuba ngo makuru ngo mwana yabonye we ntakorokera mu kagera we barira genda gake. Yesu we uzika we mumva sa mugabo ngwira mwana umfashe ntarohame n'amahoro. Yesu we none se mbanze nganirize mufate mbanze nganirize bano umeze neza. Ese umuntu tubona yabaye iki musaza ese aha hantu hamaze igihe kingana gute? Hamaze iminsi ibiri. None se mwebwe muri ngahanye muje kumufasha iki? tuba twaje kumushungira nta muntu yemera ko amufata. Nta muntu yemera ko amufata nawe. Yesu we none se mambona ubuzima bwe bumeze gute? Nuko twamubonye natwe. None se mwagiye kumenya gute kagwaye mu moto? Ibyo akora biba bimugaragaza. Yesu we ntabwo biba byoroshe. Nta kuntu wamufasha tukagira ibyo tumuganiza tukamufata tukamumfasha. Yitinyira abasazi. Utinya abasazi kubera iki? Abasazi ntabwo babuzuye nyine yakugirira nabi. Ese musaza nawe ukora mwino nyanja se? Yego. Uri umurobyi? Ndi umurobyi. Ntabwo biba byoroshe. Yesu we murutabare habe mbashe guhamagara. Yesu banze murekure nkwereke nta kibazo murekure. Yesu we namufata gute? Sura umufate ntaruhame. None se asazara none se ibintu byagenze gute ko? Yesu we ndakura ikibazo ngize ndi gufata ntuzinye muri Kongo ntabwo biri gukunda ngo mpamagare base. None se muchaka iki umva se ninjye urambona ushaka iki dukora ngaha kuri aya mazi. ushaka kugira nabi Reka tukuvane kuri aya mazi. ushaka iki kungira nabi Yesu kuri aya mazi. ushaka kugira nabi ushaka yanda Reka tugukore. ese umuntu koko turamukora hano gute? Mana yanjye turamukora. Abagabo bashaka iki koko? Mwamvuye imbere ko nta muntu n'umunkunda. Mwamvuye imbere ko nta muntu n'umunkunda. Mva imbere Mana yanjye Reka tugukure kuri aya mazi. uzi kuntu imeze? Ngumya amazi yanjye. None se mwaye mazi uri kurakora iki? Mwaye mazi uri kurakora iki? Yesu we Hano niho nibera. niho wibera? Niho mu rugo? Hano niho mu rugo. Iko dore sheri. Dore sheri dore mama. Mama wari ngaha? Arimo arakora iki mama wawe? Uriya. Kamerama. Barankunda mundeke. Wakwiye kamera ukaza tukaba kuntu Barankunda. Bandi bagukunda. Mu rugo hano. Hano. Nani ushaka kugenda? Uyu muntu ko kamerama. None se musaza. Nese musaza uyu muntu taramukora gute none? Yesu we. Ariko ubundi reka Oya bamwihoreye. Yesu we. ariko ubundi Ikibazo habe mpamagara. Yesu we. Ikibazo ndi guhamagara umuntu nkasanga ndi gute? Kamerama ibintu turabigenza gute koko? Nawe ndabire ntuza telefone zose zafashe ntuza yo muri Kongo. Ese musaza wana ko twamutahana nta mbaraga twabona zo kumutahana uyu nguyu. imbaraga tugomba kuzibona. Iza Yesu we shaje ni mugwana je ntabwo Musaza mujye ahubwo uzi ko muguye hariya mwagenda mwese Mwagiye ubundi yatsobanura imbaraga gute? Yesu we mana afise imbaraga kabisa. Yesu we
rero ikintu nyamukuru turi bukore yarambaraye pe ikintu cya mbere twajya dukore twajya tumusabira ntabwo aha nta rezo zihaba kamera kuja mu bintu bitagiye akamaro ngo ni nahanye twe twiganire n'intuzenye atugira inama nta rezo zihaba ahangaha Yesu we none se genda uno mukobwa arapfa pe uyu mukobwa arapfuye byarangiye ikiva kiramwishe ubwo nuko batarapfa n'amahirwe yiwe n'amahirwe y'Imana pe amahirwe y'Imana kandi muri abasore mufite namwe ntako mutagize mwageje none se hari ikintu ajya gute abayeho gute uko je nanje nimwe nabo yampamagaye ndamutabarize ngo ndamusabira ubufasha ngo mutabarize nuko rero mugumye mugerageze murebe ukuntu mwabigenza yamwe ngonze kumuhamagara duhe ubufasha umuganga ari kudufasha nawe nyene telefone wenda ivuyeho ndi gufata connection zo muri Kongo aha nta rezo zihaba haba ngo kuvuta komo na Vodacom nimba ari Vodacom ntabwo rero nta rezo ziba hangaha sinzi ukuntu murabona ubatabara ntawe murabona nta rezo ziba rero ikintu ubasha mundabire n'aba basore bari ngaha turagumya tumurebe mumfashe mundabire gusa ikintu dushaka ntabwo mu kivu ntabwo kwanza mpamagara umuntu hariya ambwire wenda ukuntu twamufasha kuko nyama nze kugenda guhiga connection hariya hirya turagumya tukurebere ariko ntutinde arapfuye pe rero ngiye guhiga network banonye baranyemereye ko bamuducungiye kuko urabona hatabwo twamushobora reka tugende guhiga network twumve kuntu twahamagara muganga kadufasha kandi ibyo byaba byingenzi kurusha ko twamukoresha imbaraga zacu kuko ntabwo twamushobora kuko urabona ko yatunaniye kabisa ntacyo yabananiye cyane pe kuva mu gitondo kugera kwa aya masaha ubwo rero muramfasha kabisa kameraman nzanira inkweto tugende hama naba mu muncungire basibyo mu muncungire kabisa ngende kurondera ubutabazi sanga byakunda uyu muntu ivyo biragenda neza ngiye guhamagara ndabe ko nabona network ndamuhamagare Yesu we agiye byoroshe kamera nyaruka network amanuzana amarezo dufata amarezo ya Tanzania Yesu sika uriya mwana ubona n'ikintu kiri buvemo cha wapi Yesu we rero ntabwo biba byoroshye mwa bantu mw'isi kweki ibiba mwibazo byinshi bigiye bitandukanye ko nyene niko nubundi siteye rero habijewe nkuko uwo muntu yanyifashishije reka ndamandabe ko no mufasha basi tukabona ko twava kwa kino kiyaga uyu mukobwa ahavuye ntabwo biba byoroshe Yesu we nawe Sobanura Mwiriwe neza n'amahoro muganga yego bari bampaye nimero yawe kumbe nce numva ijwi ryawe si muganga mukasa ni mukasa muvugana ni mavugana na Didiye bite shawa kano ni sawa muga hano hari ikibazo cy'umuntu yari yantumye yego ngo mwari mwamye mugenda muvugana kuri WhatsApp rero yari yantumye ku hano wonye ahantu hari ikiyaga umwana w'umukobwa nyene dusanze yasaze muga ntituzi uwo mukobwa ngo azira iki ngagira iki kuko twanahamukuye byanse aguma avuga ngo arashaka kuguma abana na nyina nase ngo bari mu mazi ngo niba ashaka kuguma abana nabo rero sinzi ko hari icyo wadufasha none se niba mumusanze ku mazi kandi akababwira ko ashaka kubana na nyina na se ku mazi kandi ariho bari ikindi kibazo mwebwe mufite ni cye mwabana ariko kuki muba mushaka kumenyera ubundi no kubereye oya niko bamwemereye mwene wabo rari bamwemereye kuzamufasha niyo mpamvu twe tukwitabaje n'ubundi nimero ahubwo yampaye nimero sine nabonye kari yawe none se kuki mwene wabo atanyihamagariye nyene banza ari ikibazo nyene cyahabaye gusa nyene umwana w'umukobwa amerewe nabi kabisa n'ubunye ndi hejuru gasozi na guhamagaye kare sanga ngo ndatora amarezo yo muri Kongo ya nimba ari Vodacom
nabuze kuntu nakuvugisha ko nyene ngiye ahantu ku gasozi ndabe ko nakuvugisha sinzi ko icyo wadufasha uyu mwana w'umukobwa tukamukura banze nyumve rero wakana we njye narababwiye ngo ndi umuhannyi iyo mbwiye umuntu ibintu nuko biba bimeze kandi ntabwo nkunda abantu biyemeza ibintu batabasha gukora uwo mwana impamvu ari kuvuga ngo ategerereje nyina na se ku nyanja ninjye wamuhaye igihano kuko uwo mwana w'umukobwa yangezeho azaze gushaka ubutunzi turabumusabira arabuhabwa avuga ko azahigura ababyeyi arangije amaze gufata ubutunzi yaragiye arinezeza yigira mu bagabo ajya mu nzoga ajya no mu bindi bintu bitashimishije ababyeyi nta n'abandi bantu yigeze agirira neza rero sogokuru ni wambwiye yuko ngomba kumuha ibihano byo kumwohera ku nyanja akaba ku nyanja minsi yose kugeza igihe azahigurira ababyeyi ibyo yabahigiye nyene mwene wabo yari yambwiye ngo nimba ari icyo asabwa mwamubabarira hama kikishurwa sinzi ko mwaduha uruhusha rwo kwishura hama tukabona umwana tumutahanye ibyo nta kibazo wakana we niba bemera kwishyura ibyo nta kibazo kuko ntabwo ari njye n'ubundi uba wabikoze ni ababyeyi ni sogokuru ni jyajya uba wabikoze niba wambwiye ngo muhe ibihano kubera yuko atubahirije ibyo ba sokuru bategetse rero nta kibazo we yakishyura yamara kwishyura ibindi tukamufasha nta kibazo yajya kwa jyajya rabiya ubwo have mbwire mwene wabo mubashe kuvugana abasha kuba ari bakwivugishiriza muvugane neza mume tuvugane nta kibazo geni rabiya yajya kwa jyajya sawa murakoze kameramama urumva ikintu yazize umva ikintu yazize umukobwa niba yahawe ubutunzi yesu we kabaganga ari abagome koko mpamagare mwene wawe ndabiko namubona yesu we ntabwo biba byoroshe kamera kuko iyo kamera ntuzandikora nteko akocanye niyo wanayigumizaho ko simba shaka je kutindiza abantu yesu we nta band office hano hantu rero ntiwanabona no kugura megabyte mwa abantu twihaye koko ibintu twihaye ntabwo biba byoroshe mwa abantu umwe nabo nta kintu kimwe kiravamo kamera makuru yo kamera dutegereza n'umuntu aje ku murongo amatugira icyo dukora